Тюркленг 2019. Земля тюрков. Так называется международная конференция, посвященная тюркским языкам. Впервые она прошла в Казахстане в 2013 году. Сегодня двери конференции открылись в столице Крыма. На нее приехали тюркологи и специалисты по компьютерной лингвистике из нескольких стран. Она будет вестись на трех языках – русском, английском, крымско-татарском. И нашему языку на Тюркленг 2019 особое место. Bu konferentsiyanıñ esas maqsadı qırımtatar tilini, çünki biz neden de Qırımda bunı keçirmege de istedik, qırımtatar tiliniñ inkişafı, onıñ gelişmesi, onıñ ortağa çıqqan meselelerini ve zorluqlarını ortağa çıqarmaq. Bizim maqsadımız, qırımtatar tilimiz bu Vikipediyanıñ bir bir yerini tutsın deymiz. В программе конференции пленарные заседания, круглые столы, демонстрации программных систем. Специалисты здесь будут говорить о системах машинного перевода, распознавании и синтеза речи тюркских языков, познакомиться с современными социолингвистическими исследованиями и многое другое. Aslında Türki dillerin gelişimini, bunların arasındaki ilişkileri anlamak ve bunları otomatik elimizdeki işte bilgisayar araçlarıyla anlayabilmek, işleyebilmek problemlerini çözebilmek açısından Türki diller çok önemli. Tüm dünya dilleri için de çok önemli Türki diller. Çünkü Türki dillerin içindeki sofistikasyon, komplike yapıları anladığımız zaman aslında tüm dünya dilleri için de anlayışımızı geliştirmiş oluyoruz. Тюркские группы языков малоухоженные, малоресурсные. Оказалось, это один из лучших языков, который поддается формализации и компьютеризации. Я считаю, что тот язык, который не компьютеризирован будет, не будет цифровизован, он просто погибнет в нашей цивилизации. Почему? Потому что даже наши внуки, уже не имея грамотности, умеют пользоваться гаджетами. Среди организаторов конференции два крымских университета, Академия наук Татарстана, Евразийский национальный университет имени Гумилева, Стамбульский технический университет, Российская ассоциация искусственного интеллекта, Евразийский институт развития имени Гаспринского, Фонд развития и образования имени Исмаила Муфтизаде. Tilimizniñ ve edebiyatımıznıñ inkişafı içün bugünki dünyada zemaneviy usullarnıñ, innovativ, innovatsiya usullarınıñ qullanılması pek emiyetlidir. Bu korpus lingvistika aytılğan şey, eger biz istesek ki, yarın bizim qırımtatar Vikipediyası olsun ve ya Google Translate'te qırımtatar tili olsun, biz mutlaqa elektronik korpusımızı yapmamız kerek. İşte bu konferentsiya buna bağışlana. Elbette ki, Müftizade fondu bu tür merasimlere qol tuttı ve tutacaq. Конференция продлится два дня, а затем подарком для участников конференции станет посещение столицы крымских ханов – Бахчисарая.